comencem pel principi, en català. I és un poema al Génesis. Al principi fou el sí. Fosc, opac, roent fins la ceguera. Estremidors garibes tripant en llenç, fuetada i no espatec. I en pec i no fulgor. Furiosa, lletarada, llançada de plasma al buit, sense oïda encara. 380.000 anys de llot mut, d'emulsió insondable i més misteri. I tot comprès ja, i tot per fer, i tot per entendre. Al principi fou el crit, eco, reverberació un vers o assaig postrem de l'estrena. Res comença una sola vegada, tot d'una i pel principi. Res és sol per ell mateix, ni a dir o ésser sense l'òtrop. I així, la mateixa altra vegada d'exacta identitat, més un no. I així, l'u. I el batec. I aleshores el temps. I el fred. Amb el glaç la llum. La transparència perenne pels segles dels segles, tímida microones bombada pels segles dels segles, radiació de fons bipolar pels segles dels segles, primer diluvi pels segles dels segles, primera inundació, primer medi i ofec, i a la fi dels primers principis, la mirada, el bremul que pren forma, espinguets d'hidrogen i d'euteri, alirets d'heli, xiscles carbònics i udols nítrics, brams d'oxigen, rugits de ferro i la critòria empetiteix i es dissipa, esclata l'or i urani, en tungstè i plom, de nebulosa a nebulosa, fibres minúscules teixint la xarxa inabastable dels cúmuls galàctics. 13.770 milions d'anys de cadena de xocs aixordadors, de material primogènic reblant el nou un i altre cop, roca contra roca, com grita contra panguita, panguita contra basalt, basalt contra argila humida, terrabastall a terrabastall, menudesa a menudesa, la música dels astres, la terra que pren forma, el cel que és esqueixat de la terra. Para seguir empezando por el principio, porque res comienza una sola galeta. Pues, la sentencia de la expulsión de Adán o el veredicto del caso Sísifo. Es que no he recitado nunca en los Peteret y me hace tanta ilusión. Me tengo que hacer esto. Vamos, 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 vamos. Ahora vive tú, que no sabes, que no entiendes, que no ignoras, que no dudas, vive. Toca estar, ser tú, que no eras, que no estabas, que no soñabas, que no sentías. Siente ahora, duele, goza. Ahora habla tú, que vibrabas la palabra última en un eco eterno. Habla las lenguas de Babel. Vivirás en la Medina de Fez. Buscarás tu suerte en los desorientados dirhams de turistas hambrientos de compasión. La hipocresía será tu fuerza. Te harás el pobre. Lo serás. Vivirás en la sombría Atenas moderna. A los 18 años todo el peso de una desaliñada burocracia caerá en tu petate y la costumbre cargará un fusil con tu nombre. Viajarás a los confines de la secuela helénica y soñarás con subirte al carro de fuego de Cassady para compartir con él la odisea asfáltica. Vivirás en Gibraltar, en la persistencia orgullosa del gran imperio británico, un pie en la pulcritud de los campos de Liverpool, otro en el chabacanismo distraído de los puertos de Algeciras. Los alambres regirán lo cotidiano y no los podrás odiar, pero aprenderás a tiempo que habrán de caer ante la risa de los pueblos. Vivirás en Barcelona, en una de tantas. Dormirás fuera muralla cada noche, suspirarás por perseguir quimeras dentro y negligirás en los sueños simples de la luna de Valencia. Serás contorno de todo y dueño de nada. Serás polvo sobre el polvo con los zapatos prietos. Formularás tu patria allí donde te encuentres bien y el clima moldeará tus tradiciones. Y gritarás. Gritarás de puro ardor cuando esto no se cumpla. Gritarás a tu manera, labrando con fuerza duras tierras en los Urales, sirviendo copas de martirio seco en Londres,
silbando en negro por las calles de Ciudad del Cabo, soldando los esqueletos de metal de nuevos rascacielos neoyorquinos, pilotando reactores por los cielos de aire internacional, sorteando policías en México, en Buenos Aires, en Estambul, en Tiananmen. Y lo harás bailando, bailando el impreciso ritmo de tu llama, bailando por encima de los cantos de sirena del camino, porque este será el manifiesto más claro de tu lucha y el mejor impulso para subir una vez tras otra la piedra a la cima. Viva por ti. Sepulturero, huir de domingos con prisa, de madrugones graníticos, de siestas calcáreas, de sueños de arenisca, de poemas en servilleta, del dogma sin crítica y de la crítica con caretas, de la academia sin sangre y de la sangre sin sapiencia, huir de quien canta un salmo igual que un gol, de quien canta un gol igual que un parto, de quien invoca guerra con paz en la boca, del disidente a deshora, de quien por ti mataría y de quien sin ti se mata, de quien mata la idea y de la idea que mata, de la lucha sin sentido y del sentido un simulacro, huir, de quien no ama belleza, de quien no consume belleza, de quien no devora belleza, de quien no es un adicto empedernido a la belleza y la busca hasta en los recovecos más repugnantes del mundo, porque solo nos salvará belleza. Huir de todos los demás hasta quedar solos, de los ecos, los reflejos, los fuimos, los habíamos, los hubiéramos, los habríamos sido, de ti, de mí, de nosotros, el como ellos, los para siempre, si jamás es huir, de quien tiene más camino en la lengua que en la suela, más cicatriz en papel que en la piel, más currículum que vida de capa y espada. Huir de uno mismo, de quien dice ser uno mismo, él mismo, desde sí mismo. Huir de quien se busca y de quien se pierde, por seguirse o por seguir quien se pierde, huir del polluelo muerto en la mano y los cien volando en la cresta, del loco deslunado, del águila sin sol, del poeta sin poema, del monje sin hábito, del rey sin corona, de la mona sin seda, del emperador sin traje nuevo y del reo sin condena. Huir de Marte sin espada, de Venus sin pasión, de Judas sin beso, de Narciso sin espejo, de Orfeo sin lira, de Betty Boo sin liga, de San Esteban sin martirio y Don Quijote sin delirio. Huir de quien teme amor, de quien burla amor, de a quien avergüenza amor, de quien amor, esa maravillosa putada, rinde tributo en rituales huecos, frases hechas, flores por el cargo y cuernos de puta triste y entrega en usufructo de cuerpo cansado, que solo amor mata amor y todo lo demás es mamoneo, envoltorio y tapa, huir para no quedarse quieto, para quecerse y no estancarse, para no ser pestilente y traicionar al tiempo achicando territorios hasta quedar solo en yo, chiquito, niño, estático y colapsado como una bici sin pedales. Huir lejos, más allá de mares de dudas, travesías del desierto, montes de Venus, cuevas del tesoro, caminos de oro, puentes de plata, castillos de aire, torres de marfil y pantanos del pensamiento. Más allá de puertas, al más allá, huir hacia la boca del lobo, hacia el lienzo negro, hacia lo que no todavía, pero quizás más tarde, hacia la cima oscura, profunda, sin vértigo del misterio. Huir en un salto abisal, huir por huir, para ser y no estar, para estar en otra parte, para que sea a otra parte, huir para ensanchar el mundo y engullir abismos en caída voraz hacia lo hondo, hacia el orgasmo y la herida, hacia el cielo en agua y la sangre en llamas, huir como si quemara la sombra, huir.